Es decir, con la tecnología esta óptica y la detección analógica de input, lo que se puede hacer es detectar a qué rango del recorrido quieres que actúe el switch o que haga cierta acción. Y todo eso es configurable mediante software. Por ejemplo, si los switches de serie me resultasen muy blandos y yo los pulsase sin querer, reposando la mano o lo que sea encima del teclado, yo puedo cambiar el punto de actuación para que sea más bajo en el recorrido, llegando a un punto en el cual yo, al reposar la mano encima del teclado, ya no actúe los switches, no haga que salten y registren la pulsación. Eso se puede hacer con los ópticos y el software. Entonces, claro, evidentemente es una locura. Pasa que, por ejemplo, en temas de custom estamos jodidos, porque los fabricantes no hacen PCBs para custom. Lo único que hay en customs ahora mismo óptico son el SK68, SK64, ese tipo de teclados, que son tal como vienen y te jodes. Son muy buenos, desde un punto de vista de que para rendimiento van muy bien, pero no son altamente modificables. Puedes lubricar los switches, son hot swap dentro de la gama óptica de Gateron, sí que es verdad, pero las placas base no se pueden montar en carcasas custom de aluminio. No tienen, digamos, carcasas high-end para montar. Son todo carcasa de plástico y es lo que hay. Pero son teclados que para lo que son van muy bien también. Ojo. Entonces, aquí cada uno ya con su tema, ¿no? No sé. Es cosa de verlo. Una placa que sea como 65 pero con las teclas de navegación. No sé si te estás refiriendo a un 75%. O sea, un 65% técnicamente ya tiene alguna tecla de navegación. Así que deberías ya tener suficiente. A mi forma de entenderlo. Los 8008 Ink, no, pero son básicamente un recolor de Gateron Black Ink normal. Entonces no tienen nada de especial más allá del color. Son literalmente un recolor con muchísimos recolors de muchísimos switches que hay. O sea, es literalmente un Gateron Black Ink con la tija rosa y el housing en gris. Fin. Ya está. No tiene nada más. Es literalmente lo mismo. Gente, yo me estoy ya alargando mucho. Me voy a pirar ya porque mañana en teoría no puedo levantarme muy tarde. Sí que es verdad que mañana por la tarde voy a estar en Barcelona, que hay una especie de festival de música pequeñito que van a montar en un parque y van a traer a Camel Fat con otros DJs y tal. Y bueno, al mediodía voy a celebrar el cumpleaños de mi madre y a la tarde me voy al festival de música a estar ahí de chill. A ver, festival de música es de chill, pero ya me entendéis. Así que me voy a dormir ya porque si no mañana voy a estar literalmente más muerto que muertín. Así que voy a raidear a alguien. Depende del presupuesto, Vicent. Depende del presupuesto. Si tienes dinero para armarte un custom y lo haces bien, evidentemente merece la pena. Si por lo que sea no hay mucho presupuesto, entonces mi consejo es que te pilles un teclado 60 Hot Swap y con eso ya estaría. Vamos aquí a raidear a Celia, que está ahora mismo en directo. Espero que no se vaya a dormir. No sé qué estará haciendo ahora mismo. Supongo que estará jugando. Saludadla de mi parte. Y nos vemos en el próximo directo, que va a ser el lunes, supongo. Chao. Lunes review de un teclado muy tocho. Acordaros. Nos vemos.